Ministériu Saúde hamutuk ho Fundu Nasoins Unidas ba Populasaun halo lansamentu ba fasilidade kuidadu saúde emerjénsia obstétriku no neonatál báziku. Tersa-feira, loron 23 fulan Abríl tinan 2024, Ministériu Saúde hamutuk ho Fundu Nasoins Unidas ba Populasaun hala'o atividade lansamentu iha Sentru Saúde Postu Administrativu Gleno, Munisípiu Ermera. Reprezentante Fundu Nasoins Unidas ba Populasaun iha Timor-Leste, Bruce Campbell hateten, objetivu iha lansamentu ne'e atu hatún taxa mortalidade iha Munisípiu Ermera. Iha fatin hanesan, Prezidente Autoridade Munisípiu Ermera, José Martinho, fó agradese ba Ministériu Saúde no UNFPA ne'ebé fó ona kontribuisaun hodi harii sentru saúde ba komunidade iha Munisípiu Ermera, hodi halo tratamentu ba inan isin-rua. Parte do Ministériu da Saúde nia esforsu, apoiu husi ita-nia parseiru internasionál, Embaixada Austrália, UNFPA, hotu-hotu ne'ebé ita mai, sira fó suporta ba ita, harii ita-nia sentru ida para halo tratamentu ba inan isin-rua, sira ne'ebé atu kura. Ida-ne'e buat ida avansu boot ida, servisu saúde nian iha munisípiu. Para nune'e haree ita-nia isin-rua sira. Tanba sá, tanba ita atu evita labarik inan isin-rua sira, inan mate ou ka labarik sira moris, sira mate. Tanba ne'e iha sentru ne'e orsida sira sei haree isin-rua. Entaun, oinsá. Entretantu, Diretór Servisu Saúde Munisípiu Ermera, António de Deus Fátima, informa, pesoál saúde bainhira simu ona formasaun, sira prontu atu halo atendimentu ba komunidade, liuliu ba inan isin-rua no bebé ne'ebé foin moris. Orsamentu ba projetu fatin seguru ne'e apoiu husi UNFPA, ho totál orsamentu 50.000, no ekipamentu médiku no naun médiku, ho montante orsamentu 50.000. Husi Munisípiu Ermera, Ermelinda Kait, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.